Ua ib tug npau npaim ya dhau plaws kuv no tod thiab. Peb cov ob tug nees ej thiab ob tug phaj ej thiab plaub tug phaj ej peb tug phaj ej no tuaj mus thaij duab ua si thiab tuaj mus ua yeeb yaj kiab no na. Peb tuaj mus thaij nkauj na. Nkauj Ntsais ntsia no seb nyob zoo na, zoo nkauj tag tag ntim lub kawg. Tuaj pem no, Maiv Xis ntsia pem no, hais lus nyob zoo rau YouTube os. Ne, hais lus nyob zoo rau cov phooj ywg saum Facebook saum YouTube na. Peb yuav thaij mus rau sab ntuj dub nciab xwb no na. Peb tsis thaij mus rau sab ntuj tshav nrig na. Peb nyiam qhov tsaus nti xwb na. Ces tim no ces tsaus ntuj nti ho poob poob nag lawm na. Cua dab cua dub yuav los lawm na. Cas tseem hais nkauj nraug sib swm thiab lauj. Tsis tau sib swm ntuj thiaj lam tshav ib qho kuag qhov kuag qhov ntawd las. Lub ntuj thiab lub niag, peb thaij no, peb thaij no na. Nyob nram hav zoov thiaj pom tag nrho cov ntxhais thiab cov peb ua movie no na. Peb thaij nkauj hnub no. Peb tuaj thaij nkauj na. Ob tug hluas nkauj ntxim ntxim hlub tiag tuaj nram no ib tag. Zoo nkauj tag, ntxim hlub tshaj. Cov nej saib pom no ib pliag xwb os no, es peb sib ntsib dua. Bye bye sawv daws.